Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn mɛn banɛ lat, ca lat inɛnɛ, Onyoti Adigo, ɛ jɛn inɛnɛ, ɛ jɛn i̱ ba kui̱ny kua̱ri ba jɛ lat, ɛ cieŋ ni mɛn lo̱k kɛ jɛ, tha̱a̱ŋ pa̱a̱r ni ɛn ɣöö i̱ ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat rɛy wec kä South Sudan. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, ɛŋu mi cɔɔdɛ lat. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 10 kä pay 3, ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn da̱a̱n ɛn banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ kä jɛ. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ɛ ban nöŋ kɛ kɛ thok nɛn ti nath bi kɛ cua mal a liŋi. Ca lat inɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ, Onyoti Adigo, i̱ jɛn i̱ ba kui̱ny kua̱ri lat. Cäŋ ni mɛn lo̱k kɛ jɛ, tha̱a̱ŋ pa̱a̱t ni kiɛ buɔ̱n rɛy wec kä South Sudan, banɛ mɛn da̱a̱n ɛn cɛ kulɛ lat, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛ lɛr cia liŋ ɔ kä thɛy ni gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat ɣöö ci politician, Onyoti ram mi la minister duŋ ley ni kɛnɛ rɛc mi te gua̱a̱th ëë tha̱a̱ny kɛ mal thi̱n kɛ ruɔ̱n 2018. Tëë thi̱n ɛn gua̱a̱th ëëdan ëë tha̱a̱ny kɛ mal ɔmɔ mi tha̱a̱ny jɛ thi̱n, ram kɛl kä ni̱n tëë kɔn. Jɛn cia lat ɣöö kui̱ny kua̱ri bɛ ŋot kɛ mi ba jɛ lat rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Jɛn latdɛ jɛ kɛ ɣöö, jɛn i̱ ca ŋot tëë kɔn tëë ca yan piny, kum South Sudan, gua̱a̱th ëëdan ëë tha̱a̱ny jɛ thi̱n, kam, Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ mal kä min go̱o̱r kɛn ɣöö dee ti thi̱n. Jɛn i̱ ba jɛ yi̱k lat ɛn mal ɛmɔ. Cɛ lat inɛnɛ, kä mëë ŋa̱cä ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Onyoti, ŋa̱c ɛn ɣöö ba kua̱r ba kɛ dhil kuany. Onyoti ɛ ram kɛl kä buɔ̱n ɛn cual kɛ i̱ DC, Democratic Party. Ɛ jɛn ram kɛl kä Democratic Party, ɛ jɛn ram dan la kuäär. Ɛ jɛn ram mi lo̱k ɣöö ba kui̱ny kua̱ri ba jɛ lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ɛ jɛn ba jɛ ba̱ny piny kiɛ bɛ dhil duɔth jɔk. Cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ lat. Ci Kiir tekɛ duɔl kɛnɛ naath thi̱n cuŋ kɛɛl kɛ jɛn ɣöö bi kui̱ny gui̱ni bɛ yi̱k wee wä nhiam kiɛ ba jɛ lat. Ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ lat cɛ lat nɛy diaal kɔn in cuŋ ɛ jɛ kɛɛl ɛn Salva Kiir Mayardit. Doctor Riek Machar Teny ŋotdɛ kɛnɛ buɔ̱ndɛ kɛnɛ ca kui̱ny gui̱ni ca bi lat kɛ ɣöö ŋotdɛ thilɛ mi ca ni lat kɛ kui̱ malkä. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Jɛn thilɛ kui̱ny gui̱ni mi ba lat, kɛ ɣöö jɛn ca go̱r ni ɣöö bi South Sudan bɛ nyɔk loc, ko̱r. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Jɛn ni, ca lo̱ŋ ni ɣöö dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ lat duŋ ni ɣöö ta̱a̱ dan ɛn dee kui̱ny gui̱ni lat kɛ jɛ nyuuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ ti ka̱n la lät kiɛ tëëkɛ ŋuani, ti kɛn kumɛ mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, kɛnɛ kɛ luäŋ kɛ mi lätdɛ kɛ. Cɛ ruac ɛmɛ lat cɛ wee ca kui̱ny gui̱ni ca jɛ bi lath lät. Ɛn rual ɛmɔ ŋot thi̱n cu mɛn tɛmɛ, rɛy wi̱c ɛn wi̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱p nan dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn banɛ lɛni jek kä lɛr dɔ̱diɛn. Ɛn lɛr wal can liŋɛ, politician ram cɔal kɛ Onyoti ram kɛl kä Democratic for Change kiɛ party mi naan go̱r ɣöö dee kɛn kum South Sudan dee kɛn gɛr. Ji̱ ram dan ɛn ci lar ni ɣöö ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ yi̱k lat. Ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.